Boklok, aduh boklok, muka Tarzan capek, boklok capek juga. Duh, kita ngasuh dulu ya boklok. Duh, kita makan pisang dulu. Di bawa pulang no aja noh. Nyok. Kambing-kambing gua nih, dikit lagi gede-gede nih. Gua mau jual nih, gua bakal banyak duit. Toh di sono no ada jande, gua mau kawin lagi. Kokok mau ikut makan. Kalau mau makan ntar Tarzan suapin. Ngangap, ngangap. Tarzan yang makan. Oh. Rambut Tarzan masuk. Rambut Tarzan masuk. Kokok serawan mulutnya, nggak mau makan pisang. Tarzan lagi yang makan. Au, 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 au. Teman Tarzan pada kemana? Cuman kokok doang. Masih pada bermain di hutan. Tarzan ditinggal sendiri. Bang, ya. Emangnya hidup kita mau kayak begini aja nih, Bang? Itu dia yang gue pikirin dari tadi. Kita dari warung, masuk kampung, keluar kampung, nyari kerjaan. Kagak ada yang bisa kita kerjain. Kagak ada yang bisa ngehasilin. Nah, jadi bagaimana nih, Bang, selanjutnya nih? Sebenarnya sih gue kagak mau ya berbuat lagi ngebegal, ngerampok. Tapi kalau udah keadaannya begini, apa aja gue kerjain tadi, Dok? Nah, jadi enaknya bagaimana nih, Bang? Gue denger-denger nih, apa itu? Si Juragan Marsan, juragan kambing, kan dia habis jual kambing tuh banyak banget, udah denger. Nah, terus? Yang beli Ko Ahong. Nah, jadinya bagaimana? Tadi gue ketemu sama ceritanya Ko Ahong. Nah. Katanya si Juragan Marsan habis jual kambing sama Ko Ahong. Nah, terus? Sebelum dia sampai rumah, kita pegang tengah jalan. Maksud abang? Kita ambil duitnya. Kita ambil duitnya? Iya. Nah, kalau gitu nggak usah pakai lama-lama dah, Bang. Ah. Lekasan dah kita ke sono. Bagaimana? Gua denger-dengar dia biasanya kalau dari Wetan, lewatnya ke Ngulon. Lewatnya Ngulon? Iya. Berarti kita jekatnya di? Di Ngulon kita pegat. Baik, kalau begitu, Ayo, Bang. kita berangkat, Lakuin Bang. dah, Bang. Ya. Ayo. Ayo dah kalau begitu, Bang. Apa juga saya lakuin, Bang, kalau buat begini mah. Tuh dia dong. Duit. Mau ngapain lu? Marsan. Siapa lu? Marsan. Gua denger dari centengnya Bapak Ahong, lu habis ngejual kambing ya? Lah, urusan gua. Marsan. Mendingan lu kasih dah bandel lu. Daripada lu pulang tinggal name. Es. Ini dia, Bang. Bener apa kata centeng? Betul. Gua dapat laporan dari centeng si Baba Ahong. Lu habis ngejual kambing banyak kan? Oh. Ya gua kan juragan kambing. Mendingan lu Nih, kasih, lu nggak tahu nih. Bang. Kagak bisa, enak aja lu. Bang. Lawan gua dulu. Roman-romannya nantang ini, Bang. Coba deh, cobain dong. Baik kalau begitu. Bang. Jatuh. Udah dapet, Bang. Ini apa, Hah? Bang? Bang. Nih. Hah? Wah, lu nantangin gua lu. Sini nggak? Bang. Ampun, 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 ampun. Bang. Lu bangun. Lu bangun. Bang. Udah. Hah? Gua nyerah. dah, gue nyerah. Lu ambil barang gue. Iya. Tolong! Tolong! Tolong, tolong! Tolong! Orang kampung, tolong! Kayaknya. Udah jauh nih kita kayaknya lari. Bukannya. Aman nih bang, udah bang. Aduh, gua ngasuh dulu dah bang. Sini dulu bang, kita, Bang. Tapi masih kita udah dapat bang yang penting bang. Udah mata. Urusan orang kampung. Mau Marsan lapor lagi ya, Meh. Yang penting kita Bodo amat ah. Gua kita kayak udah mikirin. aman sekarang bang. Yang penting Coba bang, saya pengen lihat bang, apaan bang isinya bang? Aduh. Waduh. Apa yang gue bilang? sia-sia, Dok. Benar kan bang? Gua bakal satronin tuh rumahnya. Baik bang, kalau begitu saya ngikut aja. Kagak sia-sia nih. Terus gimana nih bang enaknya nih bang? Begini, Apa itu? yang punya rencana kan gue, Nah, terus ya kan? gimana bang? Sekarang nih duit ada di gue. Hah? Ya lu gue bagi seadanya sekedarnya aja. Lah. Hah? Kok begitu bang? Lah, kan yang rencanain gue. Ya kagak bisa begitu dong bang. Hah? Eh, kan kita berdua yang jalannya. Di sini kan tua-tuaan gue. Rencana-rencana gue. Ya kan? Hah? Yang dapat informasi dari centengnya Ko Ahong, gue. Ya, Lu tapi kan kan cuma ngikut doang. jalannya kan kita berdua bang. Gua paham, gua ngerti. Kagak bisa begitu bang. Yang penting kita bagi dua dong. Sekarang begini aja dah. Bagaimana? Lu 30%, gua 70%. Kagak bisa bang. Kalau mau 50%, 50%. Pokoknya saya kagak ngerti ini harus bagi dua bang. Oh, kagak bisa. Ya, kalau begitu bagi dua. Hah? Kagak bisa. Bagi dua bang. Lalu mau nyapa sih? Wah. Mudah-mudahan Bang Sayan kagak ngejar gue. Yang penting duitnya udah ambil gue. Kena juga lo. Wah, ampun bang, ampun bang, ampun bang. Saya Nempel di leher lo, tinggal gua Bye, tarik doang. Bye bang, saya nyerah bang. Ampun bang, saya patuh sama abang bang. Oke, Ampun bang. berhubung lo nurut Ampun, Bang. kemauan gue, Iya bang, saya ngikutin abang aja bang. Eh? Baik bang, baik. lo mau ikutin kemauan gue? Baik bang, baik bang. Saya mau ikutin abang. Ampun Baik bang. kalau begitu. Ampun Ya. bang. Itu tadi siapa bang? Oh, siapa bang? Apaan tuh? Hah? Muka gile. Siapa itu bang? Hah? Siapa lo? Jangan ganggu Tarzan. Tarzan lagi main ayunan. Ini tempat Tarzan. Lu ngapain sampai lari ke hutan sih? Situ siapa? Mau ganggu-ganggu Tarzan? Eh, minggir lu. Kagak bisa temen Tarzan Hasan, banyak. sini lo, sini, boleh. Hasan, sini. Sini lu. Kaki Tarzan nyangkut. Lu manusia apa siapa lu? Saya Tarzan. Siapa lu? Tarzan. Tarzan orang utan. Tarzan orang utan. Bang, Yang bang. Siapa dia? Ini roman-romannya nih orang nggak Apa tahu kita apa-apa. tebas aja bang? Hah? Jangan. Kita manfaatin. Dia kita ajak pakai rampok kampung kita. Apa sih bisa bang dia? Modelnya lagi begini bang. Ini orang mobilnya kuat, Bang. Hah? Tarzan, lu ngapain? San, Tarzan mau di hutan. Hah? San, sini San. Manggil Tarzan. Tarzan. Ini gue pegang kesambet kagak nih bang? Kaget. Tidak. Bang. Tarzan tidak. Sini Tarzan, lu Jahat. kemarian dikit. San, Ya, San. siapa? Manggil-manggil Tarzan. Eh, Tarzan. Lu ngapain gantung aja gitu? Ini udah tempat Tarzan. Oh, rumah lu di sini. Tarzan hidup di hutan. Lu sama siapa di sini? Teman Tarzan banyak lagi pada main. Teman Tarzan siapa? Teman Tarzan harimau, Hah? macan, singa, Wah, Saya. sakti dia. Sakti juga Temennya nih, aja Bang. harimau. Harimau suruh beli rokok. Iya. Tarzan, gunung diculuk gempur nih bang bisa bang. Tarzan mau main ke hutan lagi. Hah? Jangan. Sini, deketan sini makan. Tarzan udah makan belum? Perut Tarzan kenyang. Tarzan makan pisang. Tarzan makannya Sebelah. pisang. Pisang kampung sebelah. Tarzan makan. Tarzan, mau ikut abang kagak ya? Nyari teman-teman Tarzan, si harimau, si macan, si monyet. Gajah. Temen Ade. Tarzan ada di sana. Teman Tarzan ada di kota. Iya, mau nggak ikut? Tarzan ogah. Tidak mau. Kota-kota orangnya kejam-kejam. Di sana Tarzan bisa jemput temennya nanti bawa ke sini lagi. Nggak mau, Tarzan mau di hutan aja. Jangan Tarzan di kota enak Tarzan, banyak makanan, Bohong. banyak pisang, Bohong. banyak jambu. Tarzan ikut abang ke kota. Tarzan ikut ke kota. Iya, di sana banyak makanan. Oh, banyak makanan. Di sana banyak hiburan. Tarzan tidak suka hiburan. Duh, di sono hiburannya enak San. Tarzan bisa kenal cewek ntar bisa. Ada cewek. Jangan lama-lama, Dok. Iya. Kita bawa aja, kita paksa dia. Nah, Kita emang mau. kalau begitu. Iya. Iya, langsung aja bawa. Ayo Tarzan, mendingan Tarzan ikut. Tidak mau. Kita di sono makan. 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 Ayo. Makan enak. Makan enak. Iya. Di kota. Iya. Ikut. Ayo, Ayo ikut. Ayo. ayo Tarzan Ayo. ikut. Tarzan Ayo. ikut.